isi wa rona ra ditshwantsho ke leboge gore batsadi ba ba sa kgona go tla go tlhakana le rona ko malapeng be ba bona se se diragalang. Batsadi betso ya ka ke ne ke bua ke re sa me ke gore ke la amogele mo kgotleng ye mme ke ngongorega mongame Kgosi Masia gore ga re itse gore ke morafe o sa ba sa bonala ka bokete jo re itseng ba ne ba tshwanetse go ba ke balega gongwe ke gore go ditiro ga re itse gongwe ke gore gape go mongwageng wa ditlhopho bile go lebile kgodi ya ditlhopho molaodi gongwe ba di-party tse di harologaneng ba tabogile mabelo ke sone senkete gongwe ra tlhaela mme gongwe re sologela gore tla re ntse re tsweletse bagorogi beso re gano gompieko re tlile go ipelela letsatsi la 52 ya puso ja Botswana jaaka ga o na bo ka re kgarebe ke kgarebe bidiwa go Botswana mme re kgobokane hano le gore jaaka ga ile tlwaelo e le gore morago ga dingwaga tse dintsi ga re sena go nna le COVID ga ke sa go se tshwantse be le ngwaga wa boraro morago ga COVID re kgona go ipelela letsatsi la boipuso mme le one puso re ile boge molaodi ka ofisi ya gago ga mmogo le ba council gore letsatsi le re be re kgonne go kgobokana jaana e le segopotso go ira gore le bone bana ba ba ko morago ba lemoge gore letsatsi le ke letsatsi le botlhokwa go le kae mo ditsong tsa lehatshe la bone. Mahatshe a le mantsi ga ba kgone gore ba dire jaaka re dira mo Botswana mo lehatsheng la rona ba bangwe ba bone boipuso yala mme ebile ba bo bona ka ditshokolo mo gongwe go pateletsang gore tiragalo ya teng e diragale kampo tshologelo e diragale ba tshwanela ke gore ba bolwele rona re bo bone ka thulaganyo ya modimo bo na le kagiso mme go botlhokwa gore letsatsi le tshwana le e re ga re le ipelela re le Batswana begetso re le ipelele ka go leba ko morago ko re tswang teng ke yone se nna ke batlang go remelela mo go sone mongane re leba ko morago ko re tswang teng jaaka nne ke bua ka re mokgweetsi dilo tse dintsi se ne re di dira di re tshetsa tsa re godisa gore be re nekana se re di tlogetseng ko morago go palang gore re boele ko morago gore re di boele re tle re kgone gore re tsweledise botshelo segolobogolo mo pakeng e thata ya letlhoko la ditiro le re kana-kana. Masimo ke wa kgosi a ntse jaaka ga ntse re a leba gongwe tla re mo kgoding e ya ka e hela gompieko tsholofelo ke gore tla re mo malatsing a se kae molete kgosigolo a bolotswe letsema gore go iwe ko Masimo go e go lengwa tsone dijo ka ke ne ke bua gore ke tsone dijo tse di re godisitseng go be go tshwanetse gore jaaka re rapella pula morapedi ana rapella pula e re jaaka ga e phaila di-trans le megoma le dikei le dijokwe di eme sentle gore dikgomo di tle di tsene mo temeng se direle bana dijo tse di tlhokwang ke botlhe re tlogele gore nako yotlhe re be e le gore ga kgosigolo a boloditse letsema re be re nna mo gae re le borre le bomme mme Masimo ona a ija mme ko phelelong e be nna rona ba re sotlegang ke ne ke re ke hete ka yone ntlha e kgosi mongame e le yone ntlha nngwe e leng gore ba gaetso gate re tsamaye re gadima ko morago re bone tse ne di tsa re berekela re boele ko go tsone re makgabaganyong a ditsela mme ke re ba gaetso letsatsi ke le a re tlholeng ka lone re itisitse re ipelela letsatsi la rona mme re ipele jalo gore na le maikarabelo le itsholo e tshwanetseng e se ka re kgabaga re kgantele re tshwanetse gore go phatlhalelwe kana mo mantsiboeng re be re simola re habo ba sepodisi mmereko o montsi wa go kgalema kana wa go kgabaganya dintwa tse ne di sa tshwanela gore ke be di le teng a re ipela jaana ka re ipelang ka teng re ipele go na le maikarabelo a tshwanetseng mme ke ne ke re ka one mafoko a makhutshwane o batsadi mo boemong jwa ga Mongame Kgosi Masia nte ke la amogele mo kgotleng ya gagwe re tlholeng ka kagiso re ipeleng sentle e re ga re tswa re tswa re na le dikakanyo tse dišwa mabapi le one molaetsa ono ke le ka go gatelela wa gore a re boeleng ko makgabaganyong a ditsela ke ne ke re ka mafoko a makhutshwane a motsamaisa tiro nte ke le leboge ke go leboge Mongame ke be ke go leboge le wena kgosi ke re ke leboge jalo ka pula lotlhe ba ga malete pula ra leboga kgosi ke tla kopa gore re ntshe chorus
re biletsa Rederick ka gore ke ba bontsi entertainment ya rona bontsi ke ba dikatara ya no go gore a simolla a lomele karatara gagwe e re a santsa e lomela jalo rona re be re opela chorus choir re be re ipakanya dikhwaere tsa rona tsa motsebetso ga diwo ya no re tla be re le ka go nna re thiba hale le hale ka ba rena le bone nte re pele hela re ntsha chorus jalo ke le moge Inspector Pilane ga reng go rona ga go introduce batho o na seyo ke na o kametseng mapodisa ka kwano ke tla kopa chorus re a santsa ba kanya katara gagwe ga re mo boipusong
One, two, check. 1, 2, 1, 2. Radhi Rajalu. Radhi Rajalu. Chalo yelo lema, chalo yelo lema, chalo yelo lema, chalo lebo malo limpio limpio, malo limpio limpio. Tene ina la moto, tene ina la moto, tene kamari benyana, tene kamari benyana, tene kamari fotopo. Toda se
Ra leboga Re Derek. Ra leboga mo shapeng ka lehofi. Re setse ka 10 minutes gore speech sa rona se be se balwa. Ha tse tla be se balwa le ha tsholo tla ka bophara ka 12 o'clock. Ya no 10 minutes o setseng ke tla kopa khwaere gore e tle gore fa pina re totobisetsa nako ya rona go 12 o'clock gore molaodi a tla re neele molaetsa wa gompieno. Ke tla kopa khwaere me Masenoya a monate wa itirelo betho ga di khwaere di sa tla re tshwantse go bona gore mme yone khwaere tshwantse go nna teng. Re tlhakatlhakane hela gore o tswa khudi re ba sa ete hela ga o ka pina ya tlhabeletswa o itse o tsene mo teng khwaere e tlatla khwaere are yang khwaere ha gona po ka nthar ha itse pina ye a re ba joineng betho monate wa itirelwa re tle re ba bolelle ba ba sa tlang gore nna re o jele monate wa boipusojo.
jaanong e morogile tshetsegela ka motsotso ra leboga monate wa itirelwa ga gona ope yo ka tswang ko a tla go direla monate ra leboga kgwaere anong a re tseye maemo a rona re tle re reetsa molaetsa wa letsatsi a re ba šapeleng mabogo monate wa itirelwa betso ka motsotso a re itlhaganne re tle go reetsa molaetsa. Ke a leboga motsamaisa tiro mo boemong ja molaodi wa kgaolo ka leina ya ka go setse ke gogoletswe ke bidiwa Adeline Malebogondaba ke a goroga mo kgaolong ya rona ya Gamalete mme ka peroko ke bereka ke le mmaboipelego ke itumelele go nna le lona mo tsatsing la gompieno mme ke re ke simolole ka go dumedisa Kgosi Masie Kgosi Botlhole le Borara go ya ka makgotla a bone ka go harologana ba ba leng hano Honorable Councillor Ntsabane bahumagadi ba kgosi ba ba leng hano moruti wa letsatsi Re Tshukudu ke dumedise jalo le mogokgo wa sekolo Mambuisang go tswa ka ko St. Bernard bo direla puso bo bo leng hano Inspector Pilani le ra station mo kgaolong be ke dumedisa le lona ka go harologana makgotana a ikemetseng ka nosi komiti ya ditlhabololo tsa motse ga mmogo le ba komiti ya celebrations ba e leng gore ba re diretse letsatsi jalo ba tshwaragane le bone ba BDC ke a dumedisa. Molaetsa wa boipuso ba ngwaga 2024 ka motutegi Tautona Dr. Mokgweetsi EK Masisi Tautona wa lefatshe la Botswana. Fa re ipela jaana a re gakologelwe re be re lemoge go intsha setlhabelo ga batlapele ba rona ba ba kgaratlhetseng tshwanelo ya kgololesego e re yakolang mo pakeng eno. Ka jalo re tlamega go nna le bokopano re le merafe re le ba malwapa go tshwaya tema ya konokono mo ditsong tsa lefatshe la rona mo leetong la go fitlhelela boipuso ba rona. Letsatsi leno ke segopotso le bokao jaaka tlego ya rona mo pakeng e fetileng ebile gape ke boremelelo ja tsholofelo mo bokamosong. Dingwaga di le 50 le bofera bobedi 58 tse di fetileng lefatshe la Botswana le ne la inuga mo pusong ya bokoloni ya puso ya ga Mmamosadinyana e mo go yone le ne le bidiwa lefatshe la tshireletso British Protectorate mme batho ba lone ba sa ipusi le fa ile go itaolela ka bobone tsamaiso ya merero ya bosetšhaba le itsholelo. Phetogo eo ya go tswa mo bokoloni e tlisitse sebaka sa go ipusa re rwele boikarabelo le dinonofo tsa go ikakanyetsa bokamoso re le setšhaba sa kgololesego ebile e le phitlhelelo ya bopelokgale le ditoro tsa batapele gore re nne le tswelelopele ya matshelo. Re motlotlo gore re setšhaba sa popagano e popotla ya merafe e tshwaraganeng ebile se humile dingwao. E re ntse re ikgantsha ka katlego e kgolo ya ditso tsa lefatshe la rona. Sebaka sa letsatsi la boipuso ke sa gore re ikanoke ka tlhoafalo re itse ka motlhala gore re tswa kae re le setšhaba ebile re fentse eng mo leetong lwa go ipusa. Go a tshwanela gore re tswelele ka go eleka gore ponelopele ya rona e re tsholetse eng malebang le maikemisetso a go ikaga re le setšhaba se se bopaganeng. Ke dumela gore re na le temogo e tletseng ya gore loeto la boipuso ja Botswana ga se boreledi fela ka gore go nnile le disanankgope kgotsa matshwenyego a farologaneng a baeteledipele ba pele ba mekamekaneng lone mme ba a fenya. Phenyo ya bone e tlisitse gore
ba ne phenyo ya bone e tlisitswe ke gore ba ne ba itumile sekgono ba semeletse ka mono wa gore kgato ya ntlha ya loeto ke tshimologo e seng bokhutlo jwa yone. Mo go itebaganyeng le dikgwetlho tse di masisi baeteledipele ba ile ba aga motheo wa bosetšhaba ja Botswana ka matshego a popotla a ditiro tsa ditlhabololo, popagano, boipelego le puso ya batho ka batho. Tiragatso e tlhoafetseng ya matshego a e bopa lefatshe la sekgantshwane sa puso ya batho ka batho, lefatshe la kagiso, tshiamo, tlotlo ya batho ba bangwe le katlego ya botlhe. E le ruri Tautona wa ntlha wa lefatshe leno e bong Motlotlegi Seretse Khama le baeteledipele ka ene ba ne ba tsepame mo moonong wa go aga setšhaba se se bopaganeng se sa akaretsang botlhe ntle le kgetlololo, ebile se nyoretse go bona Motswana a na le seabe mo mererong ya tsamaisopuso, mme ka jalo ba thama makalana a tsamaisopuso a rotloetsang batho go nna le seabe le lentswe mo mererong ya setšhaba. E re rentswa re tsere boipuso mo seemong se se ngomolang pelo sa khumanego mo lefatsheng ka bophara go nametsa pelo ebile go a kgotlatsa thata go lemoga katlego e re fitlheletseng mo Aforika ka go intsha mo lehumeng mo nakong e khutshwane. Lengwe la mabaka a nang le seabe mo katlegong e bofefo ya ditlhabololo e nnile go bona kgotsa go potiela ditemane mo mmung, mme kgabagare ga etswa le thekiso ya tsone ga re ungwela go le gontsi go tlhatlosa itsholelo ya Botswana. Seemo sa katlego ya kgolo ya itsholelo e kwa godimo ebile e le bofefo ka seelo sa mafatshefatshe mo lobakeng lwa dingwaga tse di 20 go simolola ka ngwaga wa 1975-76 go fitlha ka 1995-96 se nnile se se kgethegileng ka sekale sa kgolo ya bofera bongwe le metso e mebedi mo lekgolong ke gore 92.2% GDP growth rate. Tota rona re le batho ba Botswana re teemane ya tlhwatlhwa ya boleng ja go dira re sa ngosele re le seoposengwe. Ke ka moo lefatshe la rona e leng sekao se se tsabakela mo mafatsheng go supa maduo a go dira ka tshwaragano le popagano re le batho. Ka ntlha ya katlego ya go gola ga itsholelo e ne e rutubetse ka lobaka go sa belaetse e dirile gore lefatshe la rona le fatlhoge go tswa mo khumanegong go nna la itsholelo e fa gare e bong middle income economy, mme go ise go ikae le bo le ipoeletsa go sutelela kwa seelong sa itsholelo e kwa godingwana e bong upper middle income ka ngwaga wa 2007 go ya go wa 2008. Loeto la lefatshe la Botswana la diphetogo tsa seemo sa ditlhabololo le kgolo ya itsholelo e tsabakelang le ka tshwantshangwa le phetogo e diragalelang le jo la teemane e reng e sena go epiwa e fetole go tswa mo lentsweng le le bogonoko rough diamond, mme le betliwi le bo le pholitšhwe pele ga le dirwa mefuta ya manyibi le diseisei tsa mekgabo ka mefuta tse tiriso ya tsone e le reng boitumelo jo bogolo mo bareking ba ditswang. Mo letsatsing leno la segopotso sa boipuso re ipela re kanotse dihuba ka ntlha ya dikatlego tsa rona go tla go fitlha tsatsi jeno, mme gape re tletse tsholofelo ka tswelelopele ya go kabakanya itsholelo economic diversification gore re nne le ditlhabololo tsa sennela ruri mo isagong. Batho betho tla ke tseye sebaka seno go arogana le lona tshedimosetso ya gore mo bogautshwaneng puso e tsele ka mealo le mananeo a ditlhabololo a nang le tebelopele ya go tswelela re fetha itsholelo e isitetseng e ungwelang batho botlhe mo Botswana go akola katlego ya kgolo ya itsholelo. Re na le temogo ya gore temothuo ke seikokotlelo sa itsholelo ya Batswana ba bantsi, bogolosegolo ka jalo mananeo a tshwana le temo letlotlo ga mmogo le thuo letlotlo a tlhametswe go tokafatsa bokgoni jwa gore re ijese re le setšhaba.
Selo se dirwa ka go naya Batswana ba e leng balemibarui dithuso le ditlamelo tse di ka ba kgontshang go emelana le dikgwetlho tsa temothuo go tswa go lona, jaaka go welwa ke leuba le dipula tse di butsana ka ntlha ya seemo sa phetogo ya loapi. Maikemisetso a mananeo a ke go dira gore Batswana ba nne le dipinagare tsa itsholelo ya lefatshe la bone, ba ntshe dijo tse di lekaneng gore re tswe mo go ikaegeng ka dijo tse di rekwang kwa mafatsheng a sele. Fa re dira se ka katlego, e tla be le go fitlhela ditoro le dikemisetso tsa boeteledipele ba ba thamileng lefatshe le. Go naya balemibarui dithuso ka metlhale go atolosa itsholelo mo temothuong go tlisa tshireletsego ya setšhaba se se kgonang go ijesa, se sena matshosetsi a tlhaelo ya dijo, go fetla ditiro ebile go tsenya seriti le nonofo mo Motswaneng mongwe le mongwe le mo merafeng yotlhe ya bone, go ikutlwa ba le motlotlo go bo e le Batswana. Ke a le rotloetsa Batswana betho, bogolosegolo lona banana, gore le ikwadisetse go dirisa mananeo a mosola a. Ka letlhakore le lengwe la ditlhabololo re inaakantse le tiriso ya maranyane mmogo le magokanyane a one, e bong technology and digitalization, go tlisa diphetogo tse di tlhoafetseng tsa go dira dilo ka tsela e faphegileng, go betla dithoto le go anamisa ditirelo mo go oketseng maduo go menagane. Fa re semeletse ka lenaneo la tiriso ya magokaganyane le le bitswang smart bots le metlhale e mengwe ya maranyane a go dira dithoto le go anamisa ditirelo, ke gone jaaka re baya lefatshe la Botswana mo maemong a mantle a go phadisanya le a mangwe gore itsholelo ya rona e nne le sebaka sa go phophoma. Ke gone jaaka re gata fa tlhako ya pele e gatileng teng mo maikemisetsong a go tsholetsa serodumo sa Botswana ka ditiro tsa batho ba lone mo lefatsheng le le fetogang ka lebelo le legolo. Re tla lemoga gape gore mo mererong ya itsholelo ya lefatshe le serodumo sa matshelo a batho di ikaegile ka go dira ditlamelo tsa botshelo, di akaretsa kago ya ditsela, kago ya matlo a bonno, ga mmogo le kago ya dikolo, gore Motswana a tlhabologe mme le ene yo fetlang kgolo ya itsholelo ka ntlha ya bokgoni jwa nang najo. Ke ka mo ditlamelo tse di tshwanetseng go anamisiwa ka mekgwa o nang le tekatekanyo mo lefatsheng la Botswana, gore go se nne ope yo kgapelwang ntle kgotsa yo tlhaelang go bona mosola wa meamiso ya Botswana, fela ka go bo a nna mo lefelong le le rileng kgotsa e le wa setlhopha sengwe sa batho. Fa re setse morago mono wa go aga ditlamelo le go aba meamiso ka tekatekanyo, ke gone jaaka re le mo seporong sa go aga Botswana yo nayang mongwe le mongwe tšhono ya katlego mo itsholelong. Ke gone jaaka re tla bo re akola se boipuso jwa Botswana e leng sone. Go tlisa ditlamelo tsa metsi a phepa, go nowa ke batho le go beeletsa mo go fetlheng motlakase o boikanyego ga mmogo le kgotetso ya metlhale e mengwe ke tsela nngwe e tlisang katlego ya itsholelo ya lefatshe. Maikemisetso a ra diraga ditseng re le puso a go nyeletsa letlhoko la metsi le go fetla motlakase o boikanyego, re o anamisa ka bophara ba lefatshe la Botswana, ke phitlhelelo e kgolo mo pusong ya rona jaaka batlapele ba baeteledipele ba rona ba ne ba eleditse. Ruri fa re ikimolola go ikaega ka dithuso go tswa ko ntle, mme re kgona go itirela tse re di tlhokang ka bobebe re sena maparego, ke gone jaaka re akola mosola wa boipuso. Selo se e tshwanetse ya nna maikarabelo a re a rwalang ka bokgabane le bopelokgale, ka gore ke gone boipelego ka konokono, e bong citizen autonomy and self-sufficiency.
puso e kgonne gape go dira gore Batswana ba bone thuto ya mahala, ka gonne thuto ke yone motswedi wa dikitso le bokgoni ja motho tse e leng tsone di dirisiwang mo go tliseng ditlhabololo ka mefuta. Kwa ntle ga thuto go ka nna thata ya lentswe go fetola seemo sa itsholelo le matshelo a batho. Thuto ke yone gape e bulang batho matlho go tlhaloganya merero ya tsamaiso ya setšhaba, mme ka jalo batho ba nne le kgatlhego ya go tsaya karolo mo tsamaisong puso, go bopa lefatshe la dikeletso le dikgatlhego tsa bone go isa pele. Maikemisetso a rona a go tlhabolola thuto le go e atolosa ka gotlhe mo go kgonagalang gore re betle bokamoso jwa Batswana a tsepame ebile a na le tlhabatshe. A re se lebaleng gore ikgaratlhelo ya go bona le go akola boipuso mo metlheng ya pele le mo nakong eno ke gore re nne setšhaba se se nayang mongwe le mongwe tshiamelo le seriti sa tekatekano go sena kgethololo ya bong, letso kgotsa tumedi. Ke sone se e leng gore fa go dirwa ditsamaiso le mananeo, policies, programs and projects di agelwa mo godimo ga gore go nne le tekatekanyo le tshiamo mo dintlheng tsotlhe tsa botshelo, go balelwa botlhokwa jwa tshwanelo ya go nna le lefatshe e bong equal land rights re le Batswana. Mono o ke boremelelo ja se re se bitsang boipuso. Ke ka moo re buang re re go akaretsa bomme mo tekatekanyong ya itsholelo ke tsela e tsepameng ya go aga malapa, merafe le popagano ya setšhaba. Mosadi ke thari ya setšhaba. Fa basadi ba emeng ka dinao teng mo mererong ya bosetšhaba, go nna le katlego e rotobetseng mo ipusong ya sone. Dikai tse ke sa tswang go di balolla di netefatsa gore e le ruri loeto la boipuso jwa lefatshe la rona le na le dikatlego di le mmalwa tse re di ipelelang mo letsatsing la segopotso sa boipuso. Tsotlhe tse re di fentseng ka bokao jwa gore re nna le mowa wa boipelego, mowa wa popagano le mowa wa tshwaragano le tirisano mmogo, e le peo le maungo a megopolo ya bosetšhaba ya baeteledipele ba ba thaileng lefatshe le. A e re ipela jaana ka katlego e re e fitlhetseng re ititeedi huba ka maikemisetso a go tsweledisa tshomarelo ya kgololesego, tshomarelo ya seriti sa go bo le Motswana le go rwala boikarabelo jwa go tlisa ditlhabololo tse di akaretsang botlhe go sa tlogele ope kwa morago, e bong prosperity for all. Rotlhe a re tlhomamiseng gore segopotso sa boipuso ga se meletlo fela ya letsatsi ka tsela ya go atolosa le go tokafatsa katlego ya botshelo go ya go ileng, go isa dikokomaneng tse di tla tlang. Batswana betso, ke tsaya sebaka se gape go le lemosa gore e re ntse re atlegile thata re le lefatshe le le ipusang. Ra atlega go fetola tsela e re lebang botshelo ka yone, tsela e re dirang dilo ka yone, tsela e re tsamaisang merero ya itsholelo ka yone, le tsela e ka yone e re tsamaisang merero ya malapa a rona le botshelo ka kakaretso. Ke sone se mo pusong yami ne ratla ka lenaneo la tlholontsha, the research agenda and reclaim agenda, ka kgwedi ya Motshegano mo ngwageng wa 2021. Letshego la botlhano, the fifth pillar, ebile le la bofelo la lenaneo le le remeletse mo go reng go fetola dikakanyo, maikutlo le boitshwaro, mindset change. Ke tlhale e lomaganyang maikemisetso otlhe a ditlhabololo le go aga setšhaba. Ke gone ka mo ke ne ke bolotsa letsholo la Archenchen ngwaga o fetileng wa 2023 ka Phukwi ko Zutswa,
gore rotlhe re rwale boikarabelo le maikemisetso a go fetola mekgwa yotlhe ya ka fa re dirang dilo ka teng mo botshelong. Fa re inaakanya le letsholo la a re tšhentšheng ka tsela tsotlhe, re tla kgona go tsweledisa popagano ya setšhaba sa Botswana, re bo re tshegetsa kagiso, thitibalo, tshireletso ya sone. Gore re atlege mo letsholeng le, re tshwanetse go amogela gore dipharologanyo jaaka mo dikakanyong tsa rona ke metswedi ya go lemoga se e leng ditlhaelo le se e leng dinonofo tsa rona, mme ka jalo re sekamele mo go diriseng dinonofo tsa rona go aga Botswana yo eletsegang ka tse dintle re itirela le rona le dikokomane tsa rona. Batswana betso, ngwaga ono re ipelela segopotso sa boipuso e le ngwaga o kgethegileng wa go ya ditlhophong tsa bo 13 general elections. Mo dingwageng tsa ipuso le setse le itse fa ke ne ka ntsha taelo ya go phatlalatsa palamente ya bo 12 dissolution of the 12th parliament ka letsatsi la botlhano la kgwedi eno ya Lwetse 5 September mo ngwageng ono wa 2024. La itse gape gore ke ne ka ntsha taelo ya letsatsi la go tshwarwa ga ditlhopho tsa baemedi mo dikhanseleng le baemedi mo parlamenteng, e bong right of election. Ke le gakolola gore letsatsi le le beilweng la ditlhopho ke la kgwedi ya Diphalane e le 13 October 2024. Ka jalo ke laotse gape gore letsatsi la ditlhopho ga mmogo le le latelang la Diphalane e le 31 31st October 2024 e nne malatsi a boitapoloso, public holidays, gore re kgone go nna le sebaka sa go tlhopha le bo le kgona go boela kwa ditirong tsa lona ka nako go sena pitlagano mo go lona. Ke le rotloetsa lotlhe lona ba le ikwadiseditseng ditlhopho gore le ema tlhophelong go diragatsa tshwanelo ya lona e ka fa molaotheong, le tlhopha baemedi ba le eletsang go bopa puso ya batho ka batho ya dingwaga tse 5 tse di tla latelang. Diphathi tsa sepolotiki tse di diragaditseng tsotlhe tse di batlwang ke molao tsamaiso ditlhopho, e bong Electoral Act, di mo lebelong la go ipapaletsa ditlhopho, mme le nna ka nosi ke mo go lone lobelo le ke ikopela tlhopho ya go tswelela ke le tautona wa lefatshe la Botswana lekgetho la bobedi ebile le la bofelo ka fa molaong. A re tsweletse ka boitumelo ja go akola ditshwanelo le kgololesego ya rona. Re dire jalo ka go lemoga gore katlego ya lefatshe la rona e ikaegile ka mowa wa popagano ya bosetšhaba ja rona. A re tshegetse masego a kagiso le go tlotlana ka botho re le batho e le yone tsela e supang fa re le mo monong wa ba eteledipele ba ba thamileng lefatsheng. Sa bofelo, batho betso, ke lo eleletsa gore le ipele ka mekgwa e supang boikarabelo le thekegelo ya go sireletsa botshelo le dithoto tsa lona. Ke le rotloetsa go amogela bangwe ka lona ka lorato le gore lo abelane se le sejang le baagisani ba rona. A re kgatlhaleng ka gore Motswana yo mongwe o mo seemong se sentseng jang sa botshelo e le temogo ya gore Motswana o mogolo go na le nna le wena re kgaoganye. A pula e lonele ka masusubele. Pula. Ana le boga molaodi ke dumela gore molaetsa bo tsere ka tlhamallo gore o utlwile ba re tsileng thari re tla botsa ba ne ba le teng gore tautona wa rona o ne a reng. Jaanong ke wa go biletsa ka kwano Onkabetse and the boys ga ka pina mahempe. Ba
be ba dina Itala la liboni meleko. Itala la liboni maitala. Upelo ni kila kabila moja usini. Alibina mwana. Kimino tabu hile. Ali mahembe. Mahembe. Ali mahembe. Kimino mahembe. Mahembe. Kimino mahembe. I want to be. I need for my time. Tena kwa sala kele libine baba mwa babeli dipanja no ka mawate no telu tsa o ra le bogonka betsende boys ba tla ba boela mo stage re tla be re bitse ra bona yanong ka katara o eno ka betse yanong ka sebele
Right. Yeah, take me my guitar. Shake my guitar. Shake my guitar. My guitar. My guitar. My guitar. A.
Right. Hey. Gente ci batta qui ragazzi. Happy Independence, Botswana. Right here. Right. No, it's okay, sir. Takele my plant. Paretso ditse di gana. Ga di gane ya lapa le mo di competition ke bona tsone dio tse dintsenyana. Ke gona go heletsa ke eletsa ile box e se mo metlakaseng jo pela ke gowa. Ba re tshameka mo go ba le ba itse ba. Ke nna o ka betse mmusi ba gaetso. Gone mo tao ke tswa tenya lafa. Mo motseng wa rona wa tao. Ke mo diragatsi wa dikatara tota do tse dintsi ke multi talented
dira dilo tse di tsentseng bangwe ba kgona go nkganetsa ba re ke aka fa ke tshameke pina ke o itimele gapenyana ko tshwanetse o ntseng shishi un po' la cosa e astra problema no moren are tlogele tsela ya re ka lalafa nna ke bona le go di competition ke gona go tshameka le ka tara ka boyona ga tlhodi ya sosi isiane moren ke tla ke le tsholetse nna o etse meng bao ke tla ka nna ba ipotsa ba le bantsi
Beola bana batho ditako tsa ona ke a roka le diapara di thibele ka bakanya ga ke itse go bakanya go fokotsa letheka go teng le tja kgaola ke bapile le go ga bokgosi masia mo ngame ja go lemoga pula Kwere ari latlhele mo staging bo shamare ga le batlo ira sepe ka bangwe opela ma o ka opela mo ra opela Bosa ngari alena sebe ala melo khona go bina light next time in Italy tulagante ager next time in Italy tulagante ager kamino no le hela ole ba go juna re ngone nteng nana nyana are pepina onga betana ngwana o video amarra na ke sentse mai nananya no ba gaetso go bua go te wa rona je last bone ya ka ala ka lo mona ya ga ke tla ke tshola ke go fela
bidiwa Carol ka dina le leng nna go ngala o tshetse pina ba tla go le ya opela nna ke tabogile ka re ba leta sa ba ke they are very talented. Rale bunga onga binti. Rawa di talente te bintinyana. Sang kasang koso na hela ko ha ti le bon. Bakile katara ba mastara. Ya no hate ba no ba lo fa practice. Me lo halo ko ta siama. Ana ro mo hala on divide ka pelo e botlhoko. Tota ro ba ta go opela. Ntere mo fese ba ka betso. Opele re setse hela ka metsotswana e ka nna 20 hela re be re tla fitlhola re ska ra hela pelo betso ga gona jaaka re ka ditlogela re nne pelo telele go itlhella ko kitchening ba re ba siame Wait, mau puja ka di guerra, vamos tere ka gole isam mega bare ibe dembin test, mala sala wi chakile for years ene, mala kashi was riding like that, I met the gang of mugela la re, ma kuku ma bashi tebo la mukuku, ma kinchita ka boso mole bo check ko tuku kana skifi ka hombela wazi, ni mo topele mole mo ke sa say di chance, ke mo bosa ka di saka ar a enosi, and I want that way hala toxi. Foraro wena wa go tshela majosi ka beje go joko ski mesa josi o swale la pemfana I'm sorry melisa sana church but still half holy waji to jiwa ngi go bele no jona siga dedi parekete so ene like kula wa sara kanga maka te garo jona lese mama
to ke tshele Jamaica o kopetsa dipina tsa bo malaika ha to jela le mtsetsere ka tsomela rona re tomkhanela ha to jela le mathopsebe le baruta bana ba go ko skwele bona re mano ko mkwatla dire imana we ka mona bona mo tego si bona yo wa tala bona go dirile o dirile for me come Jamaica ke bone Facebook boy ke chika ke like ya ma texta baby one chica are na le ene re masida ke mo butela skin sa me re imane re shakile di stay mane aka tsana ke somola go ni ka tsaka magasta me ya go goni Atanya tsaka di khomo le foni me le sa ba mo tsere se tsele makoti ke sa tele yo di buka itala ke khatala tsa lenyalo di pizza di sala intshwarele temodimo wa ka me be ke tira ke sa khana le baseba ya ka au intshwarele kolokolo wa sentis melisa masitap pa onyalo ona rehela wa sentis melisa ka banyana ba di bara phone hey ka tene mwana ke le baba hey Christian 21 times ke motsenya go kuya lala when the hands up brother bua le mwana go re ske le rato ke sinyalo ra go khasha le nyare I see my baby, my lady, and never crazy, my baby. I'm got the mail, Kemelis, Naparele, Kemelis, Gatsama, Rotswana, my melis, I'm Pezaman Quara, Kemelis. I'm home with you, I'm home with you, my scepter, I did do, my dog, Pina, I go, to video, yes, Peter, I don't want to take a water. Please, I'm Iraletse mogologolo mo re palese la ke tsa mogologolo ke sa tshabelese melisa ka go talla go dirile seso no wa tsogalele masego le metso sa ikuzo bereka di ura le metso ao melisa wa iso hande bona melisa tau desperate text a baby go ngare ka chencha lady dema no tsela le big mama bona go le sama sota la go chama ja khala me kuto angkhama wa sekile mogele wa me yone ke monama ke mojole wa 2020 ba re skema go jola ke di senti Wenda Melissa I'm not one Kema ya wisa Ela wena Wena mutapo Ause mohino Use mohino Wait and see peanuts the jakes. Peanuts I'm telling you. Jakes peanut I'm telling rather more tabang better tell in the little hadime when about tabang bomunue mana di sala manager na le ba hadima bali na le ko Jakes kata ki ko won tire na kata ki pagala mante ato abere ka pari ante ni bibe ya no ora ra resulo hela ko wonti Jakes mala tineta ki Jakes you hela pe do are ye Keo Jakes Imotile Jakes uska hela peno esanti sikyo apina tengu yo menya na hela hali
Bonsoir. Tela kwa sala kele libine baba mwa babele di pandano ke ma wate telu tawu kale mopo sala kun tibile nka sala kele bine ai Rale boha o ka beteng the voice re tla tswela ka lenaneo betso re tlo go tsaya dikitiso
Choir ya rona khantelele choir ya khantele gora re tla bidwa boipuso 58 ha ena leina ke choir re fem pina tse pedi re tle re tswelle le lenaneo nako e re beileng e tloga ya tumela choir pina tse pedi e be tse hela o ntse le gona ha o leng teng ho batla go joina choir ka pina hela tse pedi a re tshentsheng dikakanyo choir ke le go ke itinyele choir mo staging choir mo staging choir ya gana pina ga ka gana Arba Chapin Kalehofi. Arba Chapin Kalehofi.
Rale boga kwaere dere ke le finase ga se gore re ikatimetse re le ka go pusa nako ya gore ka go kitchening go siame santse go la ga moragonyana mme ke dumela gore go tla ya teng gona go tegona le mongwe wa katara hantle gane ke tswa metsi maswane ga ke tsutang o iphitlhetseng Derek Finance, Kale Happy na one.
Vai cari que tinha exato tinazia lá para camel não vou fazer você vai ter vai já Potenya tahu, kumunati, raitseleza. Wala dikatara mtiego, potenya runaya tahu. Dikatara kumunati, raitseleka lai, aguna kamakazi. Aguna kamakazi. Bakopa my blood, my blood.
sa ko lapeng re le hena ko e kae ka go kitchening le tsamaya kae betso re tle re wetse tiro ka gore ke tsa gore nako ene re e beile e wetse mme ga le bue sepe ebile e setse e ya ko go two ko kitchening a mongwe a tle gore bolela goreng a mpolelele goreng le tsamaya kae betso mongwe a tle gore bolela gore le tsamaya kae ke dumela gore mme le heditse re wetse lenaneo re tle re tswelele le tse dingwe ba ba itisang ga ba itise ba ba go tsweledisang tse dingwe ko pele be go di tsweledisa ke tla kopang ka and the boys re emetse kgosi gore ba re binele Bien vécu en Côte d'Ivoire. Ouais, pendant que ça agit ailleurs, nous on va vous faire concert. Disez-le oui, c'est très très fort. On y va. Arriba, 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 arriba. On se traîne, on bouge, on chante, on descend, on descend, on descend. Quand tu tires le poulet, c'est comme ça, il m'a affaire sourire. Hey, Yannick et Saoué, on y va. Allez, griba, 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 griba. On pousse, la souplesse dans le corps. On tourne, on descend, on descend, on descend. Je souffle, oh, Carlo Bella, depuis Paris. Allez, ça va la j'ai dit, sois les scores. Griba, j'ai dit, je dis, sois les scores. Je crois pas, je crois pas, je crois pas. Ta maman t'appelle.
suivre. Je crois pas, je crois pas, je crois pas. Ta maman t'appelle garçon. Hey Gabriella, what's up? Yo, Prince! I want to sample your song. Oh, for real? Which one? Hey Gabriella, what's up? Yo, Prince! On y va, c'est parti. Petit papa Mukuluku. Les grippadiens PQ en Côte d'Ivoire. Ouais, pendant que ça agit ailleurs, nous on va pour faire concert. Disez-le oui, c'est très très fort. On y va. On pousse, on saute, on descend, on descend, on descend. Allez, quand tu tires le poulet, c'est comme ça, il meurt. Affaire suivre. Hey, Yannick et Sawé, on y va. Allez, gripa. On pousse, la souplesse dans le corps. On tourne, on descend. Je souffle. Oh, la roubette là, depuis Paris. Allez, je dis, sois des corps. Je crois pas. Ta maman t'appelle. Léandre Kofi. Hey Gabriella, what's up? Yo, Prince! Solo
sourit les Manchester. Katata ya mudimu. Lydia Tata va profiti. Ramadasi. Rentabele. Arriva tu bata utaja. Arriva ta mula ya bodu. Kumbia no jikwalile. Divina ripina tanetano. Jikwalile. Divina ripina tanetano. Ajinali muduta. Muratu ganezo. Ribuali mayalai. Usiguli musigari. One hari baba leti. One hari baba leti. Alai lai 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 lai. Alai kisha kisha. Alai lai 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 lai. Alai kisha. Runari khansa kaone. Parisulati masiwo. Runari khansa kaone. Hauna mata satan, hauna mata. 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 Tirale baba, itobore. Ay, tirale baba, itobore. Unare peña catapelo, peña catapelo. Unare peña catapelo, unare peña catapelo. Botar capa, porque capa macam kita.
sa merale le sa ka dithata Mudimo,